Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, aşk dolu paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım çift yapımlılar Erkan ve sevgilisi Yağmur olacak. Baş başa görüntüler paylaşan ikiliden güzel fotoğraflarımızı paylaşımları sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.